kini ang live tam ni bai phana nang khamba puila nang sini news channel no hambai mari bo ang to live wa situ no ma heka ko ro ma se sana burang ya ani saya su ya tong khai na ka di lokurong ang jo no koyo kini phana nang ma karon ke mono hamai 18 तारिख 4 मास 2026 ni sal maribo kaisa 11 Maharanipur constituency Teliamura bai khobjak kaisa mungya kami area o nok sobaija bo mani tui amoni tui ang sarai ke lokurongno sanan bagi ma phaika amoni himba niya bang lokurong bai gobang mo borok nan ko kaisingka amoni bot na kisa sari hine kini bang mungya kami market to kaipro lama ro singa ka bai kumul mini kaka babun soman hairok motamoti borong na singka amon gotna tamo ke rom dakha hai ang to kaisa na sai mangla amon boge nang lai manuk daka joto borong no lokur sarai engtung hune adini salo ang to je 18 tarik ni salo singto travel borok bula dia jaga no singto mathanai adina ngani je rabat bagan pongnai rong leba rong no yang sina bazar ganan hoite no subram sulganan hoite no leba langgoi bandara sokiris malang tunika tunima pore ang nogo phaya na suspend te distabung hone mama songaran gari kalangi thangka ka pore nogo kol khamani mukutun kunu kunu kare ga hindi ka hine daro songbai ya kaka songro banya sang deita sekal khai yang mongya kami se sanam mukutun tam tong ale gana hine khale kaiman pore or mongya boi se sanukun mukutun kare ke ang lama kinar otor tongna hone sem yang badarang ke ma thangka angge apa yang muya bani kum ma mukha ke muya mi kum tang je bar masa masih ko mama je bisa makla de pro je wasa masa masih ke aman dagai te kun mukutun ka hamnu yang gam na tui ka itu ya kamus tanya no hanang sana hane kone man kai nogo phaya koi apro ta moi besalia te kon moi sangwe apai sawi ang rakoi bisal news sok nanya hane nai tong ha nai ma pode ang exactly koi to nogo soi kamu to sia kai sung je nogo thangpro sini second officer sar niji bo bonugui tongo mungya kamo sung nai ro tongo sung second de ta nogo thango kaisa jaga tinjona kaisa jaga dejona kau yang lama dah tu nak tangga ni bang yang nak tangga tangga apa mai sau ya apa yang nak kau ini sungai dosta herong kana makanya no asuk tong ya kana jadi asuk time bang naik jadi ya kan ada kaisa kol khairo kaisa borok ang bung men sungai tanya orang mau masukkan sebenarnya kau mah ikan kol khairo karena ini bapak kalang tangka hensau enggak hai benar hai sabu sih enggak nongang para sakan kaisa tunggu tutup pupuk minyak nih enggak ini ah bongka ang tot no ang nai sakaran negara nih yang sakabon enggak bongkar kerja enggak sukannya ang tot no ono saya call nak hanya masalah nyawan suka. Kenapa ni kajuan ni tonggang? Aku tenang, kenal sungka, tentang suka. Oh itu sebab apa? Masa pada saya dari kerja, dari sini para saya di tangka, ada gonta hai pada kan nanti saya yang sini para kai sini para kamau kai bakat dari. Sui bahasa sungka. Engkau kayu songgo sinang terkar dari dok kebangun tamu leng kan dari sini ah songkung mana koi pai kata engkau pada kai orni dia tak herong na pro kan no
je balu sesang an sei bali no ang bel bai khai cham bel khlog ri kan ga no joga usur tuka yang police ok thangja bulana ro torsa samte aprosin sat second officer no ani bung koi na ne joga bu khai kaya doga bu man yang paso kai sai me mu pri thangja dar sangara bu ko nga ni nok brum bo mo sai me able nga ro soi sat bar buk na in chong dara nga bo sai ro ka bi ni ro mo re ya u ro han sai ro ya na ro doga bu khai nga na ro phungsa bu khanyo ang basa ka ang te phungsa bu ro kang doga theory ka ta ang kang gam sa kan ja ai sar he na no sut kan ni ne bor thana bo sai me ang sai amna thana bar se de tan thaya nahi so ai da thar banu se ni tong bang bona se ni ba na pang thai ne mobile ani mobile lang ya ko thang ka be lo kan ne no ang jokan lokalam yang ko kanyo an tiasa rom kata rom bi ko ya rom na mai kan mobile ko seven sika san ya ko na ram to mo ka ya o ko ta rom ba ya no mo khang khak lom na mai bong di ko som tong ka ni khna na rom bi tlang ka kai an nok ni boro do ko hai le kata kap lai kai sar tingka ya smart kar ko smart karna ne sar sa amma hai yak ro ta rom bi ta khak lo bi ne kai sani ko ba no je tiasa tong nai ro war kono khaya we ano sudu belo kolo ko sini rom bi tlang ha boku khak lo liya ya go kono ulta khale sani ko ba kai gari bong ano biris par hai tlang ka ini biris par khai himang tlang ai sini biris par khai thangka nok gana o kaisa gari patlik tong a patlik ko kono borong duijon kajon no kam ngai tai tong na patlik sai dawa habjang na kai amo jano khaklum na nai man karon kai patlik no na kirja gai kino khaklum na nai kana ni jewan sumani ana ama hate ingi tlamang sobram school gana o ano gari wong gari tong soi satta kaya ben pas soi tele tong bong gari ase kobang ma phai tias ka no khana kiri jagai bo tanjin phongo tini saima tang tanjin phongo jo tani nok bra ha te pong di ha te le tindi guri jakta khana te ya pai no kai no phongo ka ama ha ja no kari tu goi bro mongya thanao narya no tang himba ro ga bro te na phane kirjana bong sonde hota ane hai ro ko tan tlang phane kirjage bro dara ga na tele amara ye so pato ka tele amara wala ka bo tumi hata ka dena ajaga hasa thoboi tanji no kaya no koto pato kata koto pato loka bori hata oke adi no hote ang 27 दिन hai matanga be je ana tes khane rong no ang sungna musung ano pamunu be ana tes khai an bor saya to ana sai se kango ba ani tesa go sai atonga tari lai pele semgi lama rong kolekto 2025 ni bothana ma afro ba ano lugana asai tongo situation da to boi waisa gana hana basa tongo sibong bidu futis nungu baise ano kias kaita kebang boraro bidu futis tong bong itu tang kias nyawa ani mana oro bang sung namu sung o jaga wa ani tam doston ang to kun saimya o je gothna ro tabu bu boro nok tam bang saimya ko miya sikama bang saimya ko je ano jelo rohna rongnang sung namu sungu ang raji tongo bo jaga phangai samai tangani koji nerni sawoi samai tangna ang raji tong naro raji tong hai phaji ano kya sine rong lai bom hai phaji samai tangna ne jo bom mutai thangai tangnai ang gosi lupro bos halmana ne thong sabo ko sabo sengna amon bagana ang jo tono no kobogo ani aro tini enggan te masana aro ngui man ano nang khai go nonom wa boy khai man tabung dina agi hai kerei tabung dino yang wan anggo ang masing go hani kerei
Bhagavan tongo naikhlainai amo borong bichar khainai tai ang hambai mari namusungo sini o mangya kamini warriors borong ganang sini daro suno dare hambai mari ani sugya daga tugri ma bagi borong bele kok tong khani bagi tai bini longyo tongnai joto warriors activity joto kasi bang mention khali abu tai sini Tuklai ni pajak sini agor mahran pun borong ganam sini sad diam thaino bele hambai bele subama bage ano bini subam bai na masuk jote ka hambai thaika tai ang jeke sinai rongno hambai mari tamni hambai himbai narok ano tini dia longo rohman jarawo ang sukai serong gumana nang wan subai maya ek mas bai ani 4 bosor 5 bosor surumung hai ang mamukha tamo himba saya masa buka nuya nubuka sia sibuka asekang surumana nuwan subi mai nogo tongka surumung surumang lakin aman bagi nyarong hambai ano surumung lima bagi kaham tongi susto tong asuna hambai tai asu kok kolagang salia pai thoga ngomon kok sana tu korok sami kaham sami hamya comment to sriman ingtong tai lasang hambai dinai sini habu bagarano khiyasana hamjabi thana tabu hamjabi ingtong ang jas butar malik si buba garani warriors ani kun pot kiri pot bonang nanya ang sudo buba garana hamjau jas butar malik ang baija tanong jekunu hanya hite ni area ni borno sayawi ke wahabai maya amo tangoro ke unang men sangkhaya khaitung tamni baga ana khaijana amo tang sia ani bojo saya tong tabu bang to dui bar tes masajak sekango bo oja tes agostro 2025 mungya kami je gothanang mani tu approve ani tiasangja approve ang ani tiasangja tuni wa apa arok bai sawi tongmasi boni video capture numa bai sana tias khai khatai riwa jawa ingko o jaga bo ani bor to saya ang bor puru tong phunutong ang je case ano khane rongno ang sawo norok ano phunung mangkhai bor phunugi ang sumai tangan ang raji tongo nermis kojin samai tai bong motaya thangi sumai tangan ang ready tongo norok jana kias khanyarok norok ready tongkhai norok lai bong ma haje nukjagoi sadi amon baganya ang tini je jonorong nang joton koine mo sungo ama haje kaisa sikulogoi to ama haje ngia ang just butar malik si ang sudu buba garana hamjago buka karena hamjang ma bai to ma hai khanya ko jabla ang oma hai khani jaring kai to sinang ni je boror no sung je phasung mani dino sung jotono phaji mama kaka pia hanai kumul hanai jotono sung thai je 17 tari election le jani dinang jotono ni ringai sung thanda nang laika masalaika rongsilaika sung khuchigai tongmuli sung elkaro ani area o kuno jaga da umo hai nok ba khujagwa hai ba khujagwa ni nungano je nok ba khujama ta ani area bu yang ang so sainya sini area khai ono pati khanya kare deba amti pati hen boro men san khaya nite sini area o kuno ya wo tang ono jaga o nana am tang sina ko yable ani area o khai ana hinable ang to just voter malisi ang bu hai kuno Portongo, ani tamno, ani gustong sadi. Ang lukurong sanay, ani tam saya tong. Ani kapal hamian bang ni oma hayang kanang to kemo dus kaya. Je dus kanya matai rok to amo salsa bang no bunai playa na haya sakaya. Ya ba ano jelo satai din dori ano ton mani.
belai hambai maribo je ano jelor honai rongno tamoni himba 27 din hingke mas kaisa no doro 3 din kom ang mas kaisa tongmano 4-5 bosor ni tongma haima tongkha swrungmu mangkha masayabo masabukha nukja nukbukha swrungnai jinis swrung mangkha ang nogo tongkhai 4-5 bosor kheno samung ang swrungui mangla kamo tini ang jelo thangoi ani je swrungmani belai ama haiwan suimaya ba oma haike ang swrungui mana nangne siano jelo rinai rongno kathongnai rongno belai hambai maribo norok ano oma haike rohori swrungmungdi mani bagi hambai asunu ang asu kolokok chalia ani saya tongkhai ano nakarjadi bubagarano ang koyo ang bubagarano khiyasan hamjagoi thanai tabuba hamjagoi tongo tiaba tai sabo tamongli tong amang sia bubagara hangkai khiyasan an logi tong ang khiyasan hamjagoi thanai ba tai kaisa kogang sanamu sungo sino mungya kami je warriors tongai sini etili darongno borong godang sini sar osuk debormano bele hambai maribo tai bini logi je warriors etili dar joto nono ang hambai maribo tamni himba belai ano nangma jaga subaka je jaga ani problem ngoi tongma jaga kobungma jaga no borok sol khaika ngai sini oroni egro mahran boni sini candidate kono bele hambai maribo borong ganam sini sab diam teno boto bini bijini baga ase thangai phailai simale haikene help khaika put help khaika kono bele hambai maribo an baganya ang jotonon sabo oma haike kaisa majara riawoi oma haike majara tari tung ereng ang haitini borok oma hai manjagoi thangbo kunungya কিন্তু অন্য borok ni sago kalai mano omo hai ani je omo hai majara onyen borok ni aro kalai thangkai tamung mai amo logorong sinai logorong wan suchin asana ham